Ove pozadi, daj da vesla! Pa kapetani upravljaju brodom. Ne mre tak upravljati. Ajde, Boro, upri sada, Boro! Boro! Ajmo i mi. Kube! Mogu li ja svak? Hoćemo. Nemaju veseli. A, ko je ovo? Onoga mrtata, onoga. Čeka cipul. Edo. Onoga onda uputi, viš ga. Čeka cipula. Čeka cipul. Ima ja ispala na cipul, ti je pjera.
Pojela. Čije su ovo lađe? Ovo To je su bilo prodala. prije i 100 u Krvavici. Prvo je sve bilo Ja. tako lađa. Nego kad su klijenta javite, sve se lađe ti. A koliko oni ima tamo, Bog vas pomoga, koliko oni ima, gle. A zar ono nije previše? Ti, ma je. Pa ja. Ne, nije meni teško. Đuka? A vidit će se neko ovdje biti pa reći je. Treba držati zastavu. Viš ko s daleko kako će i sad privi gledati. Ajde malo, zapivajte. Aj pjevajte. Da nije studene vode, pa grlo vode. Opet su mi lađa nabavili. Od Ordala. Pa zgubit ćemo mi Hoće ti brzo. kumić. O, kume! I je on sad. Eno, i tamo za tebe, viš? Ovo je da je lijepo na vodi. Ovo je onoga Lipe, odakle što ono je počinja ovdje. Znači su za tebe. Ovo vam je hrvatsko srce. Ne znam ja sam znam ko zastav noć, ja priđem. Ličko srce na vrhu kolone. Otvori boja. Ne vjereš samo, moramo ići na ovu stranu. Kako tako? Tu kopiju kako tako radi.
Vozi do brane. Boga ti uspori. Stradaš. Boga jebe. Sad Hrvatska zašla, vije, ne se vije. Mama, mogu da ući? Mogu da ući unutra? I kreni. Samo da je malo otpušao, da ne oduši. Možda ne podmožete tu. Ode skota. Samo malo otpušao. Oj, Niko, pomozi mi tvoj. Da, teče to. Stari, nemoj ti još otvorat, sad će oni doći još troje. Onda odjedno puna spusti. Kad ti je tako teško. Neka svi prođu, ko to mora otvoriti sa tvorbom, to ne smije ići nikako. Ovo je važno smo mi ko stepenica priča. Važno da smo mi ko stepenica. Ali mogu još uvijek dvije laži. Situacija, šta sad? Izađemo sami. Ja to šalim. Ima kuma nije da prazno su laži.
turni se ti stari. Kad ćemo ići? Ma ti polako gledaj da ćemo svi skupa ići. Pa da šta, polako. Stigne jambor uzrat, ali opet ne baremo. Ovo je naša država. Priče! Sidni Nikola Tuti, ti. Ajmo. Ajmo, te ostari. Da si jel? O, Kris kolega. Slušaj, bati, čikuju I pa... kao vatrogasna su kola, bila se ugasila, negdje je ostalo. A, majko. Tvoje suvoce u Popnovcu Pa ono će sve izgoriti da. u vršku. A Krpćevkine na putu, onda bi jedno se okreće auto. A moje na Jankića vrilu dole bilo. Došla pi vode. Nema moja dva janjeta. Nema ni moje šegice lanjske, ono janje lanjsko. Ulja, crostrik je li neko? Je. A jedna mi je nomadna prišla. Ja mislim da je ovo onaj, Gdje? da samo ovo radio na posačici. A? Mi? Ma te ti ja. Sad. To je pametno. Ajde onu zadnju, zakad mi radi. Već je zastava udrla onaj, koji je budala. S ono lađe, prvo, zadnje, sigurno. Gdje? Ono, vidi taj vatra. Zadnja lađa. Ali koji je unutra? To je nekada sigurno stari. Ovo vodi tu. Hoću sa tortilla pomalo vinka. Daleko da nije vidio mogu da A? Di? Oni voze u vesmu. Sad su zajedno jedno zašto. Šta lako?
klasičan. Tamo ni prozor di laju, ne znam. Kako laju? Vuonna more otteet Hrvatsku više nik. Malo bliže lađu, Vinko. Recite mu, recite. Vinko, naprijed malo.
Maricu da pored njima malo Ej, stane. Vinko, kaže ti nije da pored njima vozi, pa će on s njima boji. Da se čuje muzika, znam. Ajde, pored njima vozi. Morate vamo u koratima stričati. Ej, Onaj vodi. Pivaj, Ankica. on ti govori pored njima vozi. Tako pored njima vozi. Ne morate vi držati. Ej, Jure, Kvarcu! Prišli malo! Liko! Ma neću. Liko, Liko! Thank you.
A šta je onaj piše? Zašto je piše? Stanite malo pa ćemo svi skupa. Desi, Matko! Dobre, vrat se pomalo, polako se vrati, gledaj ćemo ići. Ivo, amo rođu. Ajde, pa misli kad će oni doći, šta je vam? Šta niste stali kad će... Sve, to je sve, skupa. Ale ne gitaru, ale ne! Ja izvoni sa pesama, to ni pesa. Samo treba polako se zastaviti. Ako me vratu da... Ajde, ako bi te svome bratu dala, ja sam bratu i bez križa draga. Ako bi te svome bratu dala, ja sam bratu i bez križa draga. Ej, moj! Daj, goli! Lipo, da će tu lipo, to je čisto. Hajde malo, radi. Evo, pa isto ti. Opet ćete morat sve sjesti, mi moramo voziti dole. Pazi na ove stubove dole, znaš. Gdje su stupali dole, lako pogledaj. Šavića nisu, hoćemo mi kraj. Pa znam da ja proći. Ko ima oružje? A piše zaboravili diku kad sam dikala. Počeli smo napred. Ajde! Ajde, iđu ovdje. Da, ti priša! Divi tanke, divi! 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 I tanke! Ajde ti kraj pa te ovaj će čutnije. Ja ću! Jesi nema Ana da upadeš između ovoga? A ej! Ana! Ona ne tu stoji! Vidiš ti, cijelu smo vlaku digli na noge, pogledaj ovo tamo. Ajde pisma, ja ne mogu govoriti da vam dobro. Ljudi, puno kolac. Koji su najbolji? Hvala te ona Ivane.
more proći. More, more, ja garantiram. Vozi, vozi. Pazi, mora. Ne treba pazi, ništa. More proći. Ovo je niže. More, dobre. Amo, more, vozi, Jerko. A, prošlo ti je umalo. Je, koliko? U metar, nije od 2 petlja. Tako je, Jerko, bravo, Jerko. Prošlo je ukoliko nema veze. Kilometra ili metar. Polako, polako. A tu treba skinuti. Imati ove liči moje.
Može. Još. Vidiš ti, ovo je sve popaljeno. Staroga tamo trče sa kolicima. Je. Ajmo voziti. Ajmo.
Polako! Amo Timun doli, šta je sa Timunom? Ko će i naći, Ankice? Dico, mirujte. Ajde, Aj, mama i dragi, ja bom na vlaku, baći na vlaku, se god žogu ti. Nećete samo ni jedno vi jedno. Neću se i prati. Sad čujete, nema na te. A nisi naša uopće ne daš šta tu ne. Nešto ste dobili, aj baš. Plivajte. Šuti dalje. Ej, tišina, tišina. Stani, stani, taj. Ajde. Ajde sada. Ajde, imam sad. Da mi se je udati na vlaku. Da mi se je udati na vlaku. Da mi se je udati na vlaku. Čupala bi svakog dana slaku. Tu na vlaki nigde ništa nema. Tu na vlaki nigde ništa nema.
Sad ćemo dobro, mi dobro ne zagođegivamo. Nemoj ti vozi, Bura. Niste se malo... Ma nemoj, što te on prije? Između gajte jedne godine. Samo te malo ako more. Ima onda mislim. Vadi parče vanka, vadi parče. Dobre, nema. Nemoj. Kako Marije nema još?
Koliko im mora stati tamo, koji su dobri poznanici. Neće moj stati, ja mislim. Ma kako? Ne pamti ovaj kraj. Kraj? To se nikada ne. Šta je onda? 3000 juna. Neka delegacija stiže. Jeszcze nije smila. Nisam imali dozvolu, ja sam trku radio svojega sa njega da nema. Ja tu sam se rada kući skočili na tuđe ime. Na vrati poslije. Hvali nas se tu, hvali nas se tu. Ovo je bitno, ja vidim. Da mu darujemo ono što smo danas donijeli u svojim živim crkvenim srcima, jer mi smo živa crkva. Sada se donose darovi. Prvo je kruh. Zrna pšenice koja su, Bože, tvoj dar i plod naših ruku. Jesila su ovaj kruh, prinosimo ih na oltar, da postanu Kristova tijela. U njemu je utkana je naša vjera, da si ti prisutan u svakom čovječkom dijelu i da nas sjedinjuješ kao što ovaj kruh sjedinjuje bezbroj pšeničnih zrna. Nisi vamo išao. Drugi dar koji svaki put darivamo Bogu jest vino. Plod naših vinograda kojega si Bože učinio da obilno rodi, prinosimo danas prvi put na ovaj oltar naše nove crkve. Primi ga kao prvine plodova našega znoja i rada, ali kao izraz naše nade. Tvoja smo djeca, zato nek nas zajednička čaša vina koja će postati tvoja krv sjedini u tvoju veliku zajednicu crkve. Osnovni plodovi ovog mjesta i ove župe su mandarine i kljive. Dar našeg podneblja i simbol našeg ufanja u tvoju božansku dobrotu. Nek nam tvoji darovi kojima nas daruješ budu okrepa tijelu i probude u nama duhovne vrednote. Naš narod prije 14 stoljeća odabrao je Isusa Krista za svoju zastavu. I zato u ovome času donosimo zastavu našeg hrvatskog naroda, da njome izrazimo svoju pripadnost Kristu. Bože, koji si svoj izabrani narod izveo iz ropstva, te kroz Crveno more i pustinski pjesak doveo u slobodu, primi ovaj simbol hrvatske samobitnosti i slobode. On nam je bio u srcu sve one bračne godine. Ja sam rođen Amerikan.
je